السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Watukufu, ndo womba Mnyezi Mngu ke nganyi wanono. Boum! Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema, insha Allah. Mnyezi Mngu yarinike mwiso mwema, insha Allah. Mnyezi Mngu yaridjaanlie djo kana heri hunu duniani, yahifadhwi ye ntsi yahatru, yamuhifadhwi ni yarihifadhwi sontsi pia. Wa alaikum salam, Mama Nadia. Pvo Mnyezi Mngu yadjo ridjaanlia rike wanadamu. Pvo Mnyezi Mngu yadjo ridjaanlia rike wanadamu wahandzana, waheshelezana, wauwana ne zembi ikao nde zidjiriyo, ho handza Rabbal Alamin. Mnyezi Mngu yarinike mwiso mwema na hatima ndjema, he kudratillahi ya Mnyezi Mngu. Mnyezi Mngu yahifadhwi e maranya wa Komori, yahifadhwi ye Komori yahatru, yahifadhwi wadzadze wahatru, na ze famiyi zahatru, insha Allah. Oui, salam. Mdrumshe ménage. Wa alaikum salam. Watukufu wa djamalifu, na mpartage, haukaya ngamina message mbili hata ndraru zilo très important. Ngamina message mbili hata ndraru zilo très important. Wa alaikum salam, Mariamu Ali Mayi. Watukufu wa djamalifu, karitsina wakati wa ulatsa, wakati ikao ngasina zindji za ufanya pvanu ntsi, sha ngiyo très important, rifanye message mbili hata ndraru, sujet mbili hata ndraru. Ye sujet ya mwando, mwanamshe ikao mwana yazalwa hunu, yenda yapvatsa mbaba nkabu wahahe, mbaba nkabu wahahe yalo magobani, yenda yamba ukaya hamviole. Ze kweli wizo sa zipvenuha, sha yundru haka mbaba ngo prison, sha ye mwana katswenda ya témoigner, sha hambia mbaba mdzadze wahe ya ukaya, ye mbaba ola mi tsimwandza. Wa alaikum salam Azam. Ye mbaba ola ndjaka umwandza. Tsikandza mtwera ngu hale ngudjaka welewa. Izo hambia mdzadze wahahe, na pvo déjà mbaba hasa hareme mezi miraru ho prison, raha kadja jugewa na uwo mwana ikao mndru wa mara. Subhanallah. Sujet ya pvili, mwanamshe ikao udongo wa mdzadze wahahe. Ulo hunu Marseille, raha djaka yalolwa, haka uwa mdzadze wahahe. Hata pvasa halolwa hazaya, ngudongo rema mdzadze wahahe. Déjà ngasina 6 jours à 7 jours, haholeya mdzadze wahahe. Ila tsidji, tsi acide, parce que hadjo katsuniha, hahola mdzadze wahahe, tsidji vinaigre, des trucs comme ça, hamholeya, ani falasika ya vinaigre, hatsomholeya, comme ça, hadi tsena hamuwa, hondani. Mbaba he mwanamshe woyi nge yapvo, nge mndru mduhazi, ngena uwade ikao, katsushinda uroha. E baza he mwanamshe woyi yatsudo wa mdzadze wahahe. Yo nde sujet ikao ya pvili djoka hudjaniyo. Ye sujet ya raru, s'il vous plaît, na mpartage. Watukufu, ze voti zitolwa djana. Ruone Sauti Kivu, rizamba inde sujet ya raru. Ruono, hele Wakomori wadjuha ne majeunes, ikao ridjuhandza apvasa rizambao, inde sujet randisa ngerdja harumwa ze deuxième sujet. Ridjuhandza ke majeunes ni wababa ndontsi pia wa réveiller. Sha ngamina message yangu nandzo nongoze mwanama mhuu wangu Abdallah Abdou Hassan. Watukufu nyontsi pia, nyi uniona ukaya Abdallah mi umstehi. Abdallah mi umrespecte. Abdallah mi umtukuza. Kapvatsi adjoka usubuti yambe uka ngami sawa ni wanadamu, wako uheya pvanu wafedhehi Abdallah Abdou Hassan, wako urongoza Abdallah Abdou Hassan nayi, wako utsoza Abdallah adabu, jamais. Mi uonesa ucompatriote wahahe, mi uonesa usudja wahahe, mi uonesa usubuti wahahe. Ngam amini ukaya je suis le seul. Wa alaikum salam, dada, mama Ferdina, mama chérie. Hussein Shalfa. Watukufu, e message inu ngamandzo ndrongoze Abdallah Abdou Hassan. Nimwambiye Abdallah ka c'est pas le moment. Hufanya ntsihu zindji harumwa ze voti zinu kudjaka urongowa, kudjaka hamba makalima. Il y a des moments uka uheya, uka wonesa mbapvi ze fikira zaho. Sha Abdallah, tsishiya message yaho ya leo, s'il vous plaît, bo Abdallah Abdou Hassan, ikao mi uhustehi, wala kudjadjo paro djo subutu wambe mi uhutsoza adabu, rantsi hodjadja ufaliki Kiki. Laisse-le. Ngasina maha mindji bo Abdallah Abdou Hassan, heni usiku utsododunga Kiki wo mshaga. Utsododunga Kiki wo vumbuwa erreur zapvira. Kiki apvasa rizambao, hende candidat, ngende no wananya, wawana, ngwawanao, ngarombo Mnyezi Mngu, ka yeye ngamina confiance ya mituramu, ukaya Abdallah kana uparo djo henda yake Azali, wala kana uparo djo fanya hazi harumwa gouvernement iyo, Kiki de la République, jamais de la vie. Kana uparo djo fanya hazi ndaye ne gouvernement. Iyo ikao nde ilo yapvo. Haka nde nao, apvasa katsi nde nao. Ngukozo ne zadjiri, na il est le seul yafanya haini za ufanya yaonese dunia. Yaonese ye dunia. Pia, il est le seul yaonesa ye dunia ye mascarade yadjiri harumwa ze voti. Ra TV5 Monde, ra TF1, re ze média za dunia, re ma ambassadeur wahe dunia, Kiki il est interview ya uonesa o mascarade wahe ze voti, na ze bulletin, haka utemwanye ha uonesa bo Abdallah Abdou Hassan. S'il vous plaît, mi uhustehi. Shiyengo shindji sho patsa mdru aibu. Laisse-le. Unu wakati wandru ka nkonyo ndzima watsahe solution bo Abdallah, s'il vous plaît. Unu wakati raili ye gwa ndzima ifanyishiha. Kiki il est le seul. Ye nde mdru wa mwando harumwa ma candidat. Yaonesa wo ushamfu. Yaonesa wo mascarade. Yaonesa wo widzi wafanyishiha hosoni mwa ze voti. Yapvo eka bo Abdallah kutsina zindji za wambiya Mwinyi Baraka. Kutsina zindji za wambiya Docteur Salim. Kutsina zindji za wambiya ma candidat. Laisse Kiki tranquille. Mi uhustehi ndjaparo hundjiya, hasibabu ndaye. Sha apvasa rilemewa karitsiwa ukaya Kiki djau, ngasiwa uka nkonyo ndzima ritsahe solution. Engadjoko ushinda ri résister jusqu'à 2030. E wala wanadamu walo hunu wa babu hawo haina usiku wadjwandza Azali yatsike yapvo, ikao Azali déjà safanye gwa ndzima, engwadjoka uyenshidje pvwatsina udjo masiwani. Ye mandat ya 20 ans ikao ka Azali halawa 2030, par exemple, kamdjashinda mwamtowa. Ndzuwani hadja ngurumo 10 ans. Mwali harume 10 ans. Yapvo e ma candidat wa Komori wasa wanyaya, e ma candidat wa Ngazidja wasa wanyaya, warende wandru maduhazi, wende à la retraite. Yapvo bo mwanama Abdallah Abdou Hassani, à chaque fois, à chaque fois, Kiki, Kiki. Hata apvasa ikao yakozao. Wala kapvatsi mwanadamu yatsufanya erreur harumwa entsi iyo. Sha humrenge, humrende ukaya ye nde le peleo lahaho. Heni wakati wandzao Kiki, Kiki. Ba hata yaonesa we dunia ze erreur zafanyishiha. Wala karidjamba ukaya ze erreur zahe, kapvatsi yatsufanya erreur. Laisse-le un peu de respirer, bo Abdallah, s'il vous plaît. Bo Abdallah, fanya namna wandru wahundre solution. Mfikiri ye 20 ans, a ye 25 ans. Ikao ye 5 ans, eka Azali ngubaki au pouvoir jusqu'à 2030. Mtsidiwaza ukaya Ndzuwani ngudjo ufanya 10 ans. Mwali yafanye 10 ans. Yapvo iyo 25 ans yahe ma candidat wa Ngazidja wadjoka unyaya, rihundre solution. Sha c'est pas le moment, bo Abdallah. Udje wambe ngotsimbulio, hau ndo attaquer Kiki, laisse-le. Ngawe na droit umcritiquer. Sha hutsomrenga humvaya. Ze crime zapvire maha yapvira humriha zo waeshe. Hama yapvo wende raisi wahe daula yedi gouvernement waeshe. Sha karadhi bo Abdallah, rihundre solution. Pvo yentsi ilo upvilili dju, yamba pvo kapvwana farka mbili, eka yentsi ngezamao, eka le djahazi ngalizamao bo Abdallah Abdou Hassani mtukufu, wandru kwadokana farka mbili, mfanya farka mbili baada kamdjadjuwa maumbisa ye makandida watsanu. Yapvo apvasa baada Azali hasafanye gwa ndzima ye kuru watowa. Nganyi wa ukantsi mfikiri comment on va faire. Nganyi wa ukantsi mfikiri, e pvanu apvaha ngarifanyao. Ewa, ndo mkontsi harumwa ze Facebook, rido babu hata 2030. Apvasa pvatsike za parole na pvwake za action. Na pvwake za action. Beka parole mbabuha depuis des années et des années. Mrongowa depuis des années et des années. Yapvo apvasa na pvwake action. Yapvo bo Abdallah, c'est pas que aujourd'hui, ze voti zatolwa usiku wa djana. Wambe ngo udjo urapprocher, udjo udo rapprocher Kiki. Nda wo ndo umuyenga, wo ndo uko umrema. Wo ndo wamrenda sac de frappe. Kiki, il est là, il a montré toutes les manigances ya gouvernement. Il est là, il a montré que vraiment, il est pas d'accord. Wala ngam amini ukaya, même lui, il regrette. E wakati yaka harumwa gouvernement Azali. Wala ngam amini ukaya katsina wakati Kiki de la République, yadjo kwenda hata yafanye hazi harumwa gouvernement inu. Haukaya ye mdru ikao yo usubuti, hadjiremeya uka ngena parti yahahe. Yo udjiremeya no ungwana wahahe. Yo udjiremeya no usudja wahahe. Wala ze erreur wakati yaka ministre de l'Intérieur, ha accepte ye kadori ndrindra. Hamba wakati laka pvanu renge ze dhwamana zahatru. Yapvo leo baada hadja, ngedeni wananya makandida. Ngedeni wananya makandida. Yapvo Abdallah ngodjo mrema, umuyenge, ba ngwandzo urenge she idara, sha ye ma opposition, ye opposition hindru harumwa ntsi. Ndo uwana ne pouvoir eze ndo nayi zichange. Ndo uwana mndru yafanye namna hata yandjiye. Yo nde la plupart yahe ma opposition wa Komoro ntsi piya, la wandjiye. Bahi bo Abdallah, ngamhutafadhwali. Rantsi Mohamed Daoudou alias Kiki tranquille. Ngasi wakati wa ukaya mke konyo ndzima mhundre solution. Ngasi wakati wa utsanganya ra Kiki, ra Abdallah, ra wanadamu wontsi piya, ra Mwinyi, ra Salimu, rihundre namna ya utsaha solution, s'il vous plaît. Ba karitsi wa msadjadja na udo tsimbuliana. Wala karitsi bo Abdallah Abdou Hassan, mi hustehi wandru ngwaona wontsi piya. Ze live zangu mi hustehi, mi hwandza, mi hutukuza depuis longtemps, ngozidjuo. Sha pvaha, arrête. Namtsahe solution, comment on va affronter ce gouvernement ? DG ngwandzima ifanyisha, eze plan hindri. Ye namna bidi rifanye ili ye ntsi ivuke hindri. Sha c'est pas question kaya udje pvanu pvala Kiki, yahamba makalima mararu dja, s'il vous plaît. Ngawo utsanganyihana ndawe naye. Hauka kapvatsi mwanadamu yatsu ulanda nayi, wala yatsu rumantsi, wala yatsu fanya umascarade, harumwa ema politiciens wontsi piya. Sha Kiki humrende ukaya nde mwanadamu wa pewu ko umona, na yende yatsonga Ntsudjini pvwadja gouverneur. Iyo ngamdjo zamba pvwatsina umanque respect. Ile, yende yapveha Mwinyi Baraka, wakati yaka gouverneur. Yende yatsonga pvwamba pvwadja gouverneur. Harumwa mdji mtukufu wa Ntsudjini ndaye, udjo amba tsidja undru. Est-ce que izo ndrabo? Iyo tsi insulte. Y a pas le moment que je manque de respect à un village. Mais c'est la vérité. Kiki nde yapveha Mwinyi Baraka gouverneur. Yapvo apvasa bo Abdallah narike konyo ndzima. Pvo Azali tso yafanye ngwandzima rihundre solution. Ye ntsi ivuke. Rihundre comment ye population idjo ka uvuka. Sha hudja ukantsi, ye direct yaho ya leo, ntsudjuwa pvo hudja utsibuliye bo mtukufu, y a pas le moment ndjo humanque respect, parce que mi hustehi, sha untsu ndo wakati bo Abdallah Abdou Hassan, s'il vous plaît, ya hudja udo fanya ma règlement de compte, ya utsimbuliya, uka Kiki djau, Kiki il est déterminé, wala nde mwanadamu yaonese mascarade, yadjiri, yafanyishiha nayi, yaonese dunia, ze témoignage. S'il vous plaît, mda ukana baraka. Merci beaucoup. Merci Ahmed Mounissa. Sha uhantsi yapvo nde sac de frappe yaho, udjo wambe ma opposition, kapvala Kiki djau, ngamu amini ka eka Kiki de la République. Hende hata ngufanyo hazi ndene gouvernement inu iliyo pvanu. Mimi ntsodjo mtsuwa direct. Ntsodjo lawa harumwa Orange. Ntsodjo vundze carte yahangu d'adhérer yahe Orange. Sha nga hauka ngamuamini. Hauka il est le seul. Ye nde mwanadamu yako mtsandza bwabda. Est-ce que yo jaloux ndio uloni wa hawindri? Iyo jaloux bo Abdallah ndio uloni wa ba Kiki, ye nde yakaudo rongoa haina wakati. Iyo jaloux ndio uloni wa ba Kiki nde yakaudo hamba haina wakati. Karikara dhiba hintsu wakati wa ushindana, unu wakati wa uka nkonyo ndzima. Rifanye namna, insha Allahu, ritowe ye gouvernement, hau riwane ne gouvernement, ba ye ngwandzima ifanyishiha, ye solution hindri bo Abdallah Abdou Hassan, ye solution tsi ndo udo dja udo amba ukaya, Kiki ngwandzo yarenge opposition. Ça, c'est quoi ça? C'est quoi l'intérêt? Yeka nge premier, nge opposition, ngudjo nikiwa gari, yanikiwa dja izo tsi ndizo alo na besoin. Yeka mapesa ngena, ba ike mapesa daula, yawende heli ye ma politiciens wa Komori, wotsuhenda wali, wahili. C'est comme ça, mwanama Ali Taufiki, ça fait mal. Unu wakati Abdallah Abdou Hassan ye discours yaho, uhadisi na unu wananyaho mke konyo ndzima, ena mnadje ridjoka ufanya ri percer, ba ye ngwa ndzima ifanyishiha. Ena mnadje ridjoka ufanya hata ili Azali yalawe, hauka Azali tsu hafanye ngwa ndzima. Comment on va l'affronter ? Sha Abdallah ngodjo pvanu, mubale question hama ngoma na jaloux, kikitswa ingu djitondezo usoni, kikitswa ingu babuho, kikitswa yede urongowo, yapvo ngwandzo yarenge première, yarenge opposition, kapvatsi mndru ko urenga opposition. Nyontsi pia nyi ma opposition, ngamkozao ne zidjiliyo. Daibo mtukufu Abdallah Abdou Hassan, s'il vous plaît, mda hukana baraka. Mi hustehi, mi hu respecte. Ya pas le moment ndjoka hu manquer respect. Oui, Mohamed Abdou, mon frère. Ya pas le moment ndjoka hu manquer respect. Laissez Kiki tranquille, bo Abdallah. Laissez Kiki tranquille. Essayez de chercher une solution, riwane ne gouvernement. Essayez utsahe namna sa utsidje wa utlia fitna, apvasa rizambao. Apvasa rizambao utsitre fitna. La ukaya ngwandzo udémasquer Kiki. Candidat ndo yasubuti yawonese dunia eze bulletin za votiwa shu mascarade. Itso tsi ndayi. Candidat ndo yasubuti yarongowa yaonesa yandjia harumwa ze ndzia zontsi pia. Sha, hama ba nde problème yaho ulo no dawe naye, je sais pas quoi. Ye rancune bahari haparo puwa ye le Barak FM. Hudiwaza ukaya ika ibidi ukane rancune, ibidi ukane rancune ndji dawe na Azali Assoumani raisi wahe daula. Baada hahufungu, hahufungu, hahufungu. Sha utso garder rancune bari woyi hahupulia ila Barak FM, yapvo ngotsongo udja bo Abdallah, wakati kao yakao bidi wandru wake konyo ndzima, wandru wake ligne ndzima, wandru wahundre solution, hata wandru waparise namna ya ushinda ra affronter ye gouvernement, sha ngodjo wandiso diviser, rahe djake ma candidats wa décider, izo ikao wadjo kwandza djo wafanye maudu. Karikaradhi. Bo Abda, ya pas le moment nkedjo hu manquer respect. Ngapvo wanadamu wendji wahudeya umikakaradhi. Wala mimi ntsina wakati ndjoka uhudeya. Wala ntsina wakati ndjo manquer respect. Sha ngamwambe bo Abdallah, untsi ndo wakati wa utsimbuzi na hamba ngo démasquer wandru. Untsi ndo wakati wa udjwamba ula ngwandzo adjirende première opposition. S'il vous plaît, ngasi wakati wanyu ukantsi mwende mwakentsi mhadisi. Merci beaucoup, mama chérie, mama Ferdinand. Unu wakati bo Abdallah yabidi mparane nyinyi. Wandru ikao ngamkozao ne zidjiro harumwa entsi, nane ma opposition, nane ma candidats mkentsi mreshawiri. Qu'est-ce qu'on peut faire maintenant ? Engaridjoka ufanya hindri nyi wa Komori. Tsa zinu ye ngwa ndzima ifanyishi, ye kuru watowa ze natija fantôme. Wanike raisi wahe daula. Ye sisi ufanya, engaribakiyo harumwa ze réseaux ndo babuha wa, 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 wa. Engaribakiyo ribabuhe hata 2030. Unu wakati wa ukantsi rihadisi. Rihundre namna. Ye si ufanya. Ye solution hindri. Ye ma opposition ya pvasa, ye plan B hindri. Unu ndo wakati mwanama Abdou Hassan, Abdallah Abdou Hassan, yakaubidi mda hukana baraka, rifanye namna ya hutsaha solution, ba tsoyi Azali, hasa nge raisi, engarimtowao, engarifanyao dje, namnadje ritsudjuka ubaki hata 2030, iyo nde namna mwakaubidi mfanye, sha untsi wakati. Bo Abdallah ya hudja udje udiviser, umete fitna, hosoni mwa wananyaho ikao wende harumwa ze voti. Untsi ndo wakati wakaudja bo Abdallah, wambe ngodjo udéranger Kiki, wambe makalima madziro yahahe. S'il vous plaît, eka hukana makalima djuka uyamba harumwa siasa, o wandru wakahonda wamuhimilia. Wo uka pvanu, wo umdeya, wo umwatake, wo umtraite nayi, wende hata huwamba ukaya hanisu mndru kodjo. Yo hadisi ya ndrabo. Izo pia kadja paro zamba. Sha pvasa, hayi bo Abda, c'est pas maintenant, s'il vous plaît. Untsi ndo wakati bo Abdallah ya udja rikentsi wandru washindane. Unu wakati wandru reme magundji. Eka ngamweshelao izo Ali Swalihi yahamba. Eka le twaifa ngilo upvilili dju. Pvo kapvana farka mbili. Ya Latwif. Yeka le ile twaifa ngilo upvilili dju, pvo kapvana farka mbili. Nganyi wa ukantsi ya pvasa mwende harumwa mahadisi nyontsi pia. Wahe wa daula haki, ye ma opposition, ye ma candidat, na mwende Ngudjini, kazitsi za ubabufu, ye ngarifanyao dje yapvasa. C'est ça. Sha tsi udja pvanu kiki, hamba makalima mararu, hayi, babda, hayi. Ntsuhudeya, ntsina wakati ndjo hudeya, uka mi uhandza, muhu respecte. She wahangu humdungiya, tsiono ka ila siasa. Humdungiya, tsiono ka yo politique. Sha pvasa ngwe exagéré. Unu tsi wakati bo Abdallah wa uka polémique, harumwa ze mbwana zinu. Unu wakati wa ukantsi wandru wafikiri, tsi makalima, action. Comment on va faire ? Comment on va faire ? Sha ngo udjo ufanye direct ile wo ze vote zitolwa djana. Umete fitna usomwe ma candidat. Tsa wala wontsi piya wala tsi wandru ikao wakaunika na karare. Apvasa wontsi piya ngwahadisiyo, sha ce qui te fait mal, ce qui vous fait mal. Mwanama Abdallah Abdou Hassane, ndapvo kiki ya ndrongo urongowa ka nge ndene ma candidat. Bo Abda. Ila ketsi na hata mradi ka harongowa nguoneso utukivu. Hende wapve ha ze recours, waonesa harumwa ze média harongowa. Hahakikisha owidzi. Sha hari kiki kadi Azali, non, haini mndru ya hundra malezi ye kado deya. Mi udeziwa ndja paro deya. Mdzadze hangu haparo pulwa ndja paro udziza. O muhimu ni parisi ya deya mdzadze hangu ni régler. Eka hamba ribaki hata le 26 mai, namlinde mwone ze réaction, ça se pourrait, namretse, ça se pourrait pvwafanyishe action. Baike bo Faiki, ça se pourrait. Eka hamba rikentsi hata le 26 mai, ça veut dire quoi ? Ngamdjuwa wezo yafanyao, namretse ondro tsidja do délire mafitsi, idjo ba wandru ngwamba ndrongo ikao. Hau wandru ngwa provoquer ndrongo, s'il vous plaît. Yeka hazamba, c'est son cœur, c'est sa bouche. Hey, inu hadisi hindri. Mwanadamu atsubala shingu hata apvasa kaubidi ze faraka zitsike mbili. Ze faraka nazike ndzima. Narike konyo ndzima. Ba nyontsi piya nganyi pvanu depuis 2019. Kapvatsi solution. Kamtsuhundra namna ya ushinda wandru wa percer, watowe Azali, mbaki ha ubabufu, na makalima madziro, Azali ngutsongo rumia diplomasi, na siasa ye pvira yo heya, na siro djitsambaza. Sha au lieu ya ukantsi, au lieu ya uka konyo ndzima, riwone namna, hauka solution tsi ndo ubabufu unu harumwa ze réseaux, ye dunia piya waono, ze dunia piya wa déclarer, Kiki ha témoigner, hawonesa zenyi shahidi, ye dunia waono, est-ce que solution Kiki? Ngawe na jaloux ba nge ndene wananya hema opposition. Iyo nde heli yahe Komori. Haini mndru yaka harumwa daula yalawa, yetsodja haka opposition. C'est pas bizarre. Mamadou nge opposition. Haparo ruma. Wala wontsi piya kama opposition. Comment Kiki atsudjuka uka opposition? Na mi ngam amini ka Kiki kana ufanya hazi nde na Azali. E safari leo kana uparo djo kubali yandjie harumwa gouvernement. Nguwano, ngukozo, neza hundra Muslim. Haya hamba, hayi, sabu wakati yakapvo ngapvo wandru wahafa, oui, karidjahara, ya Mnyezi Mungu na warehemu, ritsilatse tsena. Sha kena utsonga yatsikoze, neza hundra Muslim. Djeli kana wakati yarongowa nguoneso, kakarina ulantsi ye komba yinu yatsonga she djihadi Muslim wakaushiwana. Daibu Abdallah Abdou Hassane, unu tsi wakati wa umani, unu tsi wakati wa fitna, unu wakati wa ureme magora, rike konyo ndzima ritsahe solution. Bo Abda, ngamhutafadhwali. Eka ngoheyo ufanye message, hundra namna ya nyukantsi mkentsi, tsi ubabufu wa réseaux, mhundre solution ye hindri, ye ngarifanyao. Ye solution hindri, woyi harisasanya, woyi haritaruma mna ntsongowa, woyi ngurifanyo zo yandzao, qu'est-ce qu'on peut faire ? Oui, question de jaloux. Ezo mana ba question de jaloux hindri. Tsola, haina wakati ye nde urongoa, yapvo ngamhambe mana ba question de jaloux. Haina wakati nde urongoa le ye makandida. Haina wakati ye nde ubabuho, yeye nde udjino nda tro nde usoni, pvala ngwandzo yake première opposition, maudu djanikwa gari, yanikwa mafura, lo gari nde la mpuziza ne magari ngayo. Eke magari ngena, eke mapesa ngena, karikaro dhonda hukana baraka. Hayi? Ngarikira dhiboni sudu wakati wa umani, unu wakati wahe pvo banda le twaifa ngilo pvilili dju. Rikentsi ritsahe namna ya mahadisi, comment on va affronter. Rihundre solution. Sa tsudja mdo hamba tsona hata ndo usoni, ngudjina nde opposition, oui, nge opposition apvasa. Est-ce que izo ndrabo? Ile opposition. Hayi. Ye po opposition we mdru hindri. We mdru ikao utsona falki ndzima ndaye ne gouvernement. We mdru ikao uremwa gouvernement. We mdru ikao ukozizwe peuple. Hata mdjo towa mtru wa mabibi tsanu madjindru tsawa na mwendo midjini hanyu mwende mwa djankili. Vas-y, va au diable. Va te soigner. Mwendo midjini hanyu mwende wahe ye mibwabwa iho, olewa. Uhe mibwabwa iho, u dégage. Bahi watukufu, e message yahangu, tsi ya umanquer Abdallah respect, djuwa manquer de respect, mi humstehi depuis longtemps, mi humwandza depuis longtemps. Sha eka le twaifa ngilo pvilili dju, c'est pas le moment ya hudja, wandru wadukana mbalibala, wandru hamba pvala Kiki dja utsi nda apvasa, eka ngauna message za Kiki, ziyehe. Dje uzambe hama nde luko uzamba. Sha apvasa narike konyo ndzima. Ketso zandza yake opposition. Oui, ngudjoka opposition. Pourquoi tsudjoka udja, ya tsudjoka opposition? Oui, ngwandzo yake opposition, ça arrive. Sha hudja pvanu montsi mbili, montsi mbili, Kiki, Kiki. Ba hata apvasa yakoza one zidjiriyo. Ba hata apvasa ikao nguoneso. Oh oui, neze voti za kiwidzi zadjiri. Oui, hakaya pvo hazifanya. Oui. 2019, msadjadja ne massacre yafanyisha harumwa ze voti, c'est pas comme aujourd'hui. Oui, rimka, je suis bien, alhamdulillah. Watukufu, inu message yahangu, nakandza nambi Abdallah Abdou Hassan, ya uka c'est pas le moment. Apvasa rizamba mda hukana baraka bo Abdallah, wo undjiye leader wahangu humfedhehi hata ndjaparo huvumbua, wala ndjaparo manquer respect. Juste wanadamu wona ukaya mi hutukuza, mi uhimilia, fanya namna bo Abdallah, eka ngapvo solution, wandru watsahe namna wahadisi, ili wahundre solution yahe ntsi, sha tsi nda apvasa, djana na leo, udje ukentsi Kiki, undjiye Kiki, c'est pas bien. Le twaifa ngilo pvilili dju, ngaswa utsanganya ye magundji, rikentsi rihundre solution, enga rifanyao, enga ridjo ufanya. Ndjamba ukubali bo Faiki zo mimi nandzao. C'est à toi de voir ya ukaya, est-ce que ça c'est le moment ya udja mdru yakre mbalibala? Izo ndizo nandzo uone. Est-ce que apvasa rizambao, eza hundra yentsi, raona Kiki ye hazi yaifanya, linu wananya makandida, ni izo yaonesa ze erreur zadjiri, no utshafu wafanyishiha, yaonese dunia. Est-ce que ça c'est le moment ya hudja djeri, kentsi, kedjuma umfedhehi? Hau ndo wakati wa uka konyo ndzima rihundre solution. Ndjibwe mbapvi yo bamba ukaya, ntsi ubloquer pvwa ntso fikira ndzima. Ntsina hubloquer. Mi ubloquer ye urongoshi mafitsi. Tsi uzisa le suala. Ça c'est le moment. Hau ndo wakati wandru ka nkonyo ndzima wandru watsahe namna ya solution. Djibu. Wala mimi ntsina wakati yeye, heni wakati adjoenda hata ngamzambo pvanu. E wakati Kiki de la République adjoenda hata handjia harumwa e gouvernement yo. Mimi apvasa rizambao. Yapvo sa tsilawa harumwa Orange. Ngamdjo que je suis pour rien. Yapvo sa tsilawa harumwa Orange. Yapvo ntsi harumwa Orange. Yo miadi mimi naihantsi. Hauka ngamdjo candidat wahangu. Kaye mdrume. Ye gouvernement Azali wandza yatsambe ze Orange yafanye dja msaidiye. Ye ndiye mwangari hata waharaya. Ye ndiye mana pvwandja shiye ngoso mabelu na Kiki. Ye ndiye mana pvwandja shiye ngoso mamsaidiye na Kiki. Ye ndiye mana pvwandja shiye ngoso mafakiri ngadabi na Kiki. Ye ndiye mana pvwandja shiye ngoso mafatahu na Kiki. Ndo ukaya Kiki ye mdrume. Ye kandza ya dorohorwa. Haka pvala, haka huani, haka ndene gouvernement. Hauno ya uka kana udjwa rantsi ye parti yahe ya dunge wandru. Hussam Abdou Salam, ngodjo djwamba uka ngudjenda wangare, wangare hindri. Baki ulinde. Il va les rejoindre. Wanda wale wanadamu ze esprit zahao za kantsi. Watsuparo wona mba ndrongo, wadjirenda waongo. Watso wona ye hazi mwanadamu yafanya. Ne sacrifice mwanadamu yadjitoleya. Sha wabaki harumwa ze esprit fantôme. Wandzo wadjo enda nizo. Hamrudi tsena nimwambiyeni, c'est pas le moment. Hayini wandzo entsi ya Komori. Untsi wakati wa mbaba ndrano. Ntsi wakati wa utra fitna. Unu wakati wa ureme magundji, wandru wakentsi, wafikiri. Qu'est-ce qu'on peut faire ? Ye ngarifanyao. Ye solution hindri ? Ndo wakati. Sha ntsi wakati wa hudja ndo amba weyi hakadja, weyi hakadja. Wo ngedjao. E makalima mtselewe, ndjaba mwelewe, djuma mbalo staki, na mfikiri ni mdjokandza mfikiri. Ngam amini ka il est un homme de parole et d'action. Hazamba ngarilindao. Watukufu, ntsoka upvira nambie mwanama Abdallah Abdou Hassan ya ukaya, c'est pas maintenant, ze voti zatolwa djana, udje uheye wambe, ngondjo wanyanyuho, hau wandru kawo kuwandza, ikao wende harumwa ni tsaguzi, ze voti zifanyishiha heli ikao ndo Azali yakahandza, wafanye gwa ndzima, unu wakati wa wandru kakonyo ndzima, wahundre namna ya uwana, oui, maman chérie Marie Youssouf, wahundre namna wadjipange, hauka pvasa karitsi wakati wa udo kantsi, mro hamba, djau babu harumwa réseau, ngasi harumwa wakati wa ufikiri za action. Ndo wakati wa action. Yapvo nyinyi waho babu fu mdjoka ushinda mdo baki, c'est votre problème. Kutsumwiyenga nenda uone, est-ce que kudjaona izo pia yafanya? Kudjaona ze ndrongoo zontsi pia yaonese dunia? Ngotsorenga habari hamba narikentsi tarehi 26 mai. Est-ce que ngamdjuwa wezi djukandza zifanyishe avant le 6? Hau yamwambieni ukaya ngamdjufanya ndrongoo kara. Hey? Watukufu, ngarindo harumwa deuxième sujet. Sho muhimu ntsukandza nambie bwabda, karadhi mda hukana baraka. Ba unu tsi ndo wakati. Rilindo wakati mkentsi mfikiri. Ba kana ukantsi rindo ishiya ze discours zahanyu za ki révolutionnaire depuis longtemps. Zitsuna hata faida. Ruone ya ukaya apvasa ibidi wandru wakentsi wafikiri comment on va affronter. Iyo ndo wakati ridjo uvuka. Ok, mama chérie. Undo wakati ridjo uvuka. Sheka ndo andza ridje pvanu ndo ufanya na règlement de compte. Ya udo tsimbuliana. Iyo tsi nde solution. Iyo tsi nde solution bo mtukufu Abdallah Abdou Hassan. Mi uhandza muhu respecte. Laissez Kiki tranquille. Laissez les cinq candidats tranquilles. Na mhundre solution nyontsi pia mdje mkentsi mfikiri zo mdjoka ufanya apvasa. Ye solution tsi ubabufu wa réseaux sociaux. Izo sa zipvi, zambishiha, eza hambwa zambwa, eza pvasa ngarandzo action. Parce que kapvatsi utso ukoza neza djiri. Sontsi pia ngarikozao, ngaritabihao. Yapvo ngamrongozo mhuu wangu Abdallah Abdou Hassan. Karadhi mda hukana baraka. Eka ngokozo nele twaifa, ne ntsi yahaho. Undo wakati wandru kantsi wahadisi. Sha ntsi ndo wakati ya ukantsi wandru watsimbuliane, hau wandjiane harumwa polémique. Iyo nde message ndjo uhambia bo Abdallah. Na litsodoka we ngwandzo ke opposition. Ngena droit ke opposition. Ngena droit. Chacun a le droit. Il est là, il montre. Quand il parle, il a raison de parler. Parce que wananya ngwamwaminio. Walo ndo na ngwaonao ezo yafanya. Yapvo mndru kadosoma barua ikao yatswandzi. Na mke karadhi bo Abdallah. Uziye ze message. Utsahe namna message udjoka uifanya. Utsanganye ma opposition. Ye ma candidat. Ho wa Komori. Wawanao ze mbwana. Wandru wende hata wa percer. Wandru hende hata wawaswili. Ba owadjoka wola nde makandida wa Ngazidja. Holinda 25 ans ipvire yapvo wakati yo ngwendao à la retraite. Yapvo iyo nde message yahangu. Bo mtukufu Abdallah Abdou Hassan, nakandza nuhambe ukaya, s'il vous plaît, rantsi Kiki, rantsi Kiki, mtsanganye magora, mhadisi hanyu ntsi pia, be le twaifa ngilo pvilili dju, izo zambwa, pvoka pvwaka farka mbili, sheke ndo handza pvwake farka mbili. Subhanallah, yapvo ngaridjo baki pvanu hata yaumul ana, mndru hamba ukaya, ngarikozao, ngaritabihao. Watukufu, ngamtsaho samaha, eka itsoka yeye Abdallah, haono ya ukaya, apvo na heza ledji, apvo tsirongoa nayi, sha ntsokandza nonese ukaya, c'est pas le moment ya hudja ndo ufanya règlement de compte, sha unu wakati wa utsanganya fikra, wa uka konyo ndzima, wandru wahundre solution, hata wandru wa percer, insha Allahu, ba, eka ndo handza ribaki heli ndo ufanya règlement de compte, yapvo kana uparo djo arriver, ngadjo kantsi harumwa ula ubabufu hata 2030, wendji wende retraite, wendji walemewe, wendji wake wandru maduhazi, iyo ketsi, iyo tsi izo randzao, sha izo randzao ngarandzo solution. longue vie à vous. Apvasa nde radjo handza rambiye makandida ukaya namuhimiliane à 100%, mtsahe solution. Be Komori mnikane uaminifu, e maraiya wadjuha wa revendiquer, waulwawa, wakoza, ngapvo wahafa, Mnyezi Mngu ngudjo warehemu, insha Allahu. Ça c'est le moment, e makandida wabidi waonese e Wakomori o utukivu baanda wakoza, ngwakozao, wadhulumiwa, Muslimu haulwawa, haswabu nde ze voti zinu. Yapvo nyi makandida, nganyi ma responsable. Nyi wandru wa uka konyo ndzima, mtsahe solution, insha Allah. Watukufu, ngarudao harumwa ze sujet zahatru. Hautsaha samaha eka itsoka rindjiya nayi. Hauka itsoka ngapvo mndru na mlongo zapvo na mu indexer. Na ba ndrongo za mtabisha. Désolé. E sujet ya pvili ridjoka windjiya. Ridjoka windjiya. Faiki kala di rentsi zo linda, linda sujet. E sujet pvili rindjiyao ngarindjiyao ya shababi ikao yalola mdrumshe, ikao ye mdrumshe woyi ngena wana, ngena mwanahe mhuu. E mwanahe woyi, woyi katsi mineur, haukaya hayina mndru yatimizi ye 18 ans, wo katsi mineur. Yidja ola mwanamshe ola, baanda mbaba hawo yaka pvala yatolwa ni mdzadze, hadja halolwa ni shababi utsona kartasi. Wa alaikum salam wa Nuru Yusuf. Baanda halolwa ni shababi utsona kartasi, ola mdzadze hatombeya amoureuse, ola mdrume pvahe ha accepter mdzadze wadja walolana sha kwadja zaya raha. Baanda walolana, ye mwana hadja, ola mdrume, he roho ndjema yahe baada ye mswali na mri ya Mngu, yo handza yadjirende sage, haula ubinadamu yadorongoza ola mwana hahe. Ola mwana wahe mdrumshe hahe. Ikao apvaha ngudongo ruka. Ngumbo. Ngena 18 ans. Ngudongo umba, ngudongo rwari ya ntaraja 5 hata 10, yo ye uha. Pvahe ola haona uka baada ye mdru yalola mdzadze, yapvo ngena droit yadorongoza ola mwana. Hadiwaza ukaya owana wazalwa pvanu, wao wa baba nkabu wahao, wao wapara tonton, kwadja paro hamba papa, wao para tonton. Wadiwaza uka owana wazalwa pvanu, wao ngwao capable à tout, eka ido handza wambe nguwa conseiller. Sha he roho ndjema yahahe, yalola mdzadze yazaa wana. Hadjinika ubinadamu comme quoi ngudjo shinda yadorongoza ola motro ola ulo ne 18 ans mna mwanamshe, hata yaelewe. Ye mwanamshe ola, baanda mbaba hahe yo mrongoza, ye mdrumshe kadja paro hamba utsi mrongoze, hauka wedi yamlola. Na pvo mbaba ho wana wanu haka ula udahoni hula, baanda ye mdrumshe hahe kadja kandza mbaba ho wana yadorongozo wana. Hatowe mdrume, baanda mdrume hakandza yadorongozo wana. Hatowa mbaba ho wana hende zahe. Wende mbaba mnike makartasi. Hadja halolwa ni woyi. Baanda halolwa ni woyi, o udziro ukatsi da. Ye motro ola baanda kadja ka content. Pvo mbaba hahe wa nkabu yaka udo mrongoza. Hasi yapvo hende hamfitini ya ukaya mbaba hamviole. Subhanallah. Hende hafitiniya mbaba hahe comme quoi hamviole. Pvahe ola mdzadze, au lieu yawelewa ukaya c'est pas vrai, sha hende hata ngu croire mwana ka ça se pourrait ka izo kweli. Heli ye mdrume yaka udorongoze mwana uka c'est pas bien, utsido homoroha, zinu kazifanyiha, ndjo pvane upihe, umbisa mdzadze haho tlemba shifo, haka udo ambiye mwana. Ola mdzadze baada kandze mdrume, kadja kasuta mwamba utsirongozo wana hangu. Na pvo hazambiye mdrume hahe, yazayo wana, haka udo sutu mwamba utsirongozo wana na umbaba haho yawazaya. Sha we yamlola, nyumeni, baanda ye bogosi ngumwandzo, kadja kasuta mwamba utsirongoze. Ola hakadjona uka ngena roho na ubinadamu, ça se pourrait yashinde yaramene mwana ola hata yaelewe. Ola mwana zikamtukiya. Oli yamwambiya mbaba, j'ai pas envie que tu me parles depuis aujourd'hui. Utsiparo nirongoza. Sha, ola mwana hasi yapvo, hende ha balance mbaba hahe, ya ukaya, tonton ulo dahoni, hamviole. Ye gouvernement fantôme ya hunu Farantsa, au lieu ya hwenda wende wafanye autopsie, wafanye na analyse, Waone ukaya ye zizi ya mbaba ola ikomeye mwana ola. Sha warantsi mbaba déjà ngena 3 mois nge prison, raha kadja jugewa. Undo udziro waha wanazalwa pvanu. Nanu wanawashe. Leo mwanamshe ngusubuti yakaza mndru ndrabo, odiye gouvernement. Hau ye daula ya Farantsa. Ho henda watunde sha wo ngudjofa magobani rangu. Ya waze maha na maha nge wakati yadjoambwa ngudjo ya jugewa ya Latwif. Subhanallah. Wa alaikum salam Wassim Mahmoud. Subhanallah. Ola mbaba hadja hadébarquer ho dahoni. Ola mdrumshe kadja dayi yamba ntsu amini, kadja himile mdrume wahahe, sha ngurongoa izo ye mwana yahamba, comme quoi, non, non, maman, papa, il m'a fait ça, huka huroha handjio fukoni, hanlaza, hanifango kadha ta kadha, subhanallah. Na mwangalie upeu hama ndauni ya Rabbi. Epvanu ye gouvernement Farantsa, mwanadamu hama ndo ngudjo yarengwa. Epvanu ye daula Farantsa. E mahakama Farantsa, hau ye polisi Farantsa. Mndru hama ndo yamba, non, ndja mkomeya, ndja mfanya ndrongo, c'est pas vrai, mumrongoza, mumfanya ndrongo kadha. Sha ngamrongoa mwende yayehwa. Djazi nkudu. Heli nu basi. Rido waza ntsihu na mezi hau maha nge yadja domba ngodo ya jugewa. Yapvo déjà yeye. Eka kadja paranya solution. Uyo tolwa apvo kutsodjo siswa Komori. Yo ni mana ntsumwambiani hewe mazababi mlolao o wandru washe ika ngwaona wana. Na mdo djifahamisha ho rongozo wana hawo. Hayini mndru naregeze précaution zahahe. Hauka wana wazalwa pvanu wendji ze esprit zahawo, esprit fantôme. Esprit diabolique. Ngwapartageao zindji homo likoli. Ngwapartageao zindji ndawo ne mafundi wawo. Ngwapartageao zindji ndawo ne wandzani wawo. Ye éducation yindji ngwayihundrao ho pvondze. Ye éducation yindji ngwayihundrao ho pvondze. Kwatsuihundra ho dahoni. Hauka wana wazalwao pvanu wendji wa âge de 13 à 14 à 15 ans, wamba ngwao ma mineurs, hata djera de 18 à 19 ans, ye malezi ngwayarengao mo ndziani. Désolé bo wadzadze wangu, mtsidjisente ma vexé, sho wana hanyu wendji, wanawashe wendji wahao warendeha ma diabolique, warendeha ma fantôme. Haukaya nyi nde mwatsogo wana hanyu walo helini. Ye mwana haho oliwa umwambia we mdrume hangu, c'est ton papa. Le mari que je marie avec, que je couche avec, c'est ton papa. Ye fasiri ya tonton, wo frère de maman. Ye fasiri ya tonton, c'est le frère de maman. Mais le mari de ta mère, c'est le papa. Le mari de ta mère, c'est ton papa. Sha nyontsi pia nyi ubuliwa nanyu, tonton, tonton, alors que ola ngombuliwe mapvadja hende Burundi. Ngombuliwe mapvadja hende Burundi. 99%. Owana hanyu uparo wa baba hawo wankabu, matonton. Weyi hende ya balance mbaba hahe. E mana raka udjuwe hadisi ngri. Ye mana raka udjuwe hadisi, ndo ukaya wola mwana, mbaba ngondo yafanye 4 mois, ha avoué usoni mwa mdzadze hahe. Hambia mdzadze hahe réalité ne vérité. Ya ukaya ye mdrume haho ola mi kamwandza. Ye mdrume haho ola mi kampvendze. J'aime pas ton mari. Je voulais qu'il parte depuis longtemps. T'as pas compris, maman. À chaque fois, ton mari, il vient de me harceler, ne sors pas, va faire à manger, faire le ménage, tout ça, je le hais, je l'aime pas. Halafu ngamhambio, je pensais que tu vas lui faire sortir depuis longtemps. Kadja paro nikomeya. Omuhimu hangu yende zahe. Ola mdzadze hazingara she hitswa. Subhanallah. Ola mdzadze wakati ila, nde yaesheleya oye mahaba yahe mwana wandru innocent, utsona makartasi, ulo magobani, usouffre pendant 3 mois, rende rafanye 4 mois. Baanda mwana hahe habuwe hanyo, hamba, maman, c'est pas vrai, il m'a jamais touché. Maman, j'aime pas ton mari, c'est pour cela que je lui balançais. Il m'a jamais fait quelque chose. Ya Rabbi. Ya baba sa mdzadze nde yadjitswa wo n'importe quoi. Va te soigner. Une mère fantôme. Va te soigner. Mauvaise maman. Mndru kado hamba mauvaise maman. T'es une mauvaise mère. Ba ike wewe ndo waka hudja unambiye. Wewe ndo waka uneleze histoire heli yadjiri. Kena utsonga ntsambe we tsi mauvaise. T'es une mauvaise mère. Tsuwe mwana haho katsukubali yende ya témoigner. Yeka hwendo hwambiye sirikali ke mwana hangu anamba c'est pas vrai. Ngwadjo amba pvala ndapvo wandzo ulibère mdrume haho alibérewa. Ne mwana haho amba kana utémoigner. Tsaha wangu ne famille yahaho wadjo warongoze mwana uwo. Yakubali yende ya témoigner réalité, yambe réalité. Ba hata wakati wadjo kandza wakentsi, wende wafanye. Hata iho ngedjo hamba, ye madji ya humu, mndru yamba haviolewa, pourquoi ye daula Farantsa, ye sirikali ya Farantsa, watsuenda uda wafanya analyse, waona ukaya ye mna Burundi wahe mwana haho, c'est vrai ye mndru, ye mbaba he handjia. Sha wamrentsi, yake iho, ya galère, ya souffre. Hata yafanye maha na maha ngwa katsu yambe ngondo ya jugewa. Finalement, mwana haho yadja avouer réalité ne vérité, ndo wakati udjitswao. Mnyezi Mngu naripvwene shari shahaho. Bo mwanamshe wewe. Ndawe ne mwana haho nganyi ma complices. Ye hitima yasoma ngedjo wana nanyi. Hauka ye mwanamme hambiye wanduzahe ukaya mimi zo ndrabo ndja paro mkomeya. Wasoma hitima, ndizo kudja babu se mwana haho depuis de le début. Yahamba c'est pas vrai maman. Sha ndizo hukubali zo mwana haho yahwambiya. Ye hitima isoma ngedjo wana nawe. Kena uredjeyi dingoni uke mwana haho hadja ha témoigner. Ngu témoigner usoni mwaho. Sha katsu deda témoigner sirikalini. Ya Rabbi. Yidi mana ndjo ba hewe mazababi. E walola wandru washe walona wana, hauka mimi ntsina wakati ndjo kaulola, yapvo ngamdjo homo pvanu, hauka uwo nimwandzao, uwo mwana azalwa hunu ikao kadja paro lolwa. Yapvo ngamdjo kaya, mwana hahe kana hamba ukaya, non maman, tonton m'a touché. Impossible. Impossible. Parce que ngamu amini ka c'est moi qui va faire ses premiers enfants. Son premier enfant. Yapvo nyi mlola wandru washe walona wana. Namdjime fiyo ndo hukana baraka. Namdjime fiyo ndo hukana baraka. Namtsindo rongozo wana wanu, wana walona 13 ans, 14 ans, 15 ans. Henu wakati udjo enda ulolo mdzadze ulona mwana timizi âge. Lawe mwana hahe ba ula déjà hasana de ha vampire. Nge capable ya hubalance. Nge capable ya hurende nayi. Nge capable. Ya Latwif. Mnyezi Mungu naripvwene shari. Yapvo nyinyi mafundi, hau nyinyi wanazioni, hau nyinyi mazababi, mwalola wandru washe walona wana, harumwa entsi ya Farantsa, henu wakati mwana djo timizi 13 ans, 14 ans, uwe déjà ngena bungu, djifahamishe hamba ngondo wadjirende kawe fundi ngomnikonyasiya. Be mwana uwo ngudjo ka prendre ya hubalancer, tsiparo fanya message pvanu. Ya mwanamshe, iyo depuis longtemps, yapvo ngamdjo djuwa na be Mfumbuni, iyo depuis longtemps. Ye mana ba Mfumbuni ndi, ça fait longtemps ya disi. Ye mwana hahe hende ya balance mdrume hahe. Hende ya balance mdrume wa mdzadze hahe ukaya, hawahi hamkomeya hamtreshaya. Tsi zaba pvanu shababi wahafungwa hata, apvasa zaba wahafungulwa. Hauka réalité iparihani. Ye mwandzani wahe mna mwanamshe wodi yaka umu enregistrer makalima. Wakati akabe mwandzani, mais c'est pas vrai, j'aime pas ce tonton-là. C'est pour cela que je lui balançais. Ah, mais pourquoi? He hasibabu hindri, haukaya mbaba, hasuveiller mwana, baanda mwana hata waho dahoni, kadja kadula lo dahoni, henda hundru pvale mwana ola ngudongo huza belle de main. Ye mwana ola hakana 17 ans haka udo huza belle de main. Harumwa mra wa belle de main. Wamtsaha hata ntsu ila ye mdrume hambilwa mahala nikao ndo yaliyo. Hende habaki hula harumwa 5 heures du mat, yaone ukaya ye motro ola kutsodjo lawa, haone mwana ola pvo yalawa. Harumwa bâtiment pvala hamsuive mwana he ola. Sha hatsatsa mdungu dingoni. Hahundru pvo mwana ola ndjenda hula msi, bange. Hamdungu dingoni hata mwono pvo yandja harumwa bâtiment. Hapara ola mdrumshe. Hamba bo she. Pvala ndizo mwana haho nge harumwa bâtiment kadha na mi ngami pvanu. Fanya udje. Ba ntsina usubuti ndje wa mitshe. Ola mbaba, hadungana ndo na ola mdrumshe hahe. E mdrumshe hende, wandjia, hwenda hundru pvala, ngwao pvala harumwa wanawashe watsanu, wahindi na wakomori, wala omalaoni hao, wenda wakantsi wahuza ona wana ma mineurs. Mdzadze wa Tafidjwa diso lila, Ye mwana hambia mama he, vas-y, rentre à la maison, je vais rentrer, je vais venir. Bahi ye mwana ye rancune nda yaifanya. Hasi yapvo, hende hapare polisi baada haredjeo dahoni. Ika maswaba mo, papa hangu handjo fukoni hakandza ni viole, hantreshaya. Hadja hakambia mdzadze, hakambia mwandzani eka c'est pas vrai. Je l'ai balancé parce que il me casse les couilles. Il me contrôle trop. Nge mwandzani wahe ula dje ya mwaenregistré, hende hanike mdzadze, mdzadze ndapvehe, hula hata ye mdrume wahe yafungulwa. Yapvo ngarambao uka owana wendji wazalwa opvanu, ngwao madiabolique, madémon, ika ngwao macapable, wambalanceni bo wababa, bo mazababi, leo kahonde ulolo mdrumshe, hurambwa ke mwana woyi, ngudongorwa riantara 10 hata 20 yo yeuha, ngena mapviho ngu yeuho, ba ye mna hanyo haho. Utsende udjinande ka wende sage, ngodjo shinda umrekebeshe. Yeka umrongoza nkado mwando huono ka katsi konta. Umrongoza nkado pvili katsi konta. Yeka ndo raru tsi essayer. Wo essayer ngodjo djihundra, pvwe polisi ya uhimilia. Wao ndo wana wazalwa pvanu, hauka ngwandzao liberté totale. Na haina mwana ulo sage, wo nde mwana bidi ya passer éducation yahe mbaba wa nkabu. She mwana ikao yalo na 13 à 14 ans jusqu'à 17 à 18 ans. Yaye uhao, yadjao elera ikao ndo yandzao. Yadjao masihu ikao ndo yandzao. Yafanye ze ikao ndo yaono maswila. Katsurongoza mdzadze wahe ndro. Utsisubutu wambe ngo mconseiller. Utsisubutu wambe ngo mniko makalima. Wala utsi oser wambe ngo mparo yake mwandzani waho. Yeka hu oser ngudjo hutria harumwa problème. Izo wendji ngwazifanyao. Woyi hazingamanyiha. Izo djwandza nambe mdzadze woyi. Paro wanaume haho. Ne famiyi haho. Muhundre namna. Na taratibu. Apvasa rizambao. Mwende mwatsahe mwana hanyu. Mtsahe mapsychologue wa Komori, wakentsi e mwana hanyu yende yambe réalité, ye shababi weyi yafungulwa. Hauka uwo ngudjo homo jugewa, e mwana hanyu amkaza ndrabo, yapvo ngamhambo bo mwanamshe wewe. Fanya namna utsaho wadjomba ho neze famiyi zontsi pia. Ye mwana hanyu yende yatémoigner réalité raidi ha avouer hosoni mwaho. Ka c'est pas vrai, tsikandza roho unondeza ba mi tsimwandza. Yapvo kaitsi wakati wa ulatsa. Karitsi wakati wa ulatsa bo mwanamshe wewe. E mwana hamba jamais kana honda enda avouer. Na mundjile famiyi mkentsi muhadisi, mumweleze o binadamu. S'il vous plaît. Mumwambie uka c'est pas comme ça. Mwambie uka wotsi ubinadamu. Karadhi. Na mtsahe wandru wadjo muhadisize parce que na mwangalie motro hama nduwo ya tabiha ya pviro baharini ya waswili hunu. Yadja ya hulola ha mahaba na nyandzo. Leo yadjo kwamba nge magobani mdzadze wahe ngedje. Yapvo mdzadze hulo Komori ngedje. Subhanallah. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, insha Allah. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema handza ya Rabbal Alamin. Narike radhi, s'il vous plaît. Rihundre namna na taratibu. Rifanyeni za ufanya nyi famiyi, mrongoze mwana weyi hata yaelewe. Ya ukaya yapvo ngudhulumu mndru. Subhanallah. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, insha Allah. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema handza ya Rabbal Alamin. Nyi mazababi mdjiankili, na nanyi wadzadze hatru, na nanyi wanashe hatru, na mkeradhi wana hanyu mdo wambia ka c'est pas tonton, c'est mon mari. Hauka yapvo ngamlalao nda nyi no wanaume hanyu, eka leo ngokubali ke mwana haho wamzaya nguparo mdrume haho tonton. E fasiri ya tonton en français, c'est le frère de maman. Watukufu, ngarambiao ye famiyi inu. Ne mwanamshe woyi, ika kadjafanya hayina za ufanya ya undjile famiyi yahahe. Watsaha namna hata mwana weyi yadja témoigner réalité. Ye shababi weyi yalawa ho magobani ho ikao ndo yalawa harumwa ze prison za Farantsa. Ngaridjo dja rihuvumbue bo mdzadze wewe. Na ne mwana haho, ngaridjo mwafishe. Rambe ukaya weyi nde mwana ulo ne maha 18. Yenda yafitiniya ye beau-père wahahe, ye mdrume mdzadze hahe, comme quoi hamviole na izo ndrabo. Ye shababi weyi nge magobani hata apvasa ngu souffre, ngu tabiho, karina umba nafasi. Désolé, nko chargeur parce que ngezimihao. Ça, c'est quoi ça encore ? Il y a quoi ? Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema na mwiso mwema ohandza ya Rabbal Alamin. Mnyezi Mungu adjaanliye ye mdzadze woyi yahundre makalima mathabiti, ani yahundre makalima marahafu, kaulu thabiti, ndani wanduzahe, ate mwana hahe, yedi ate mwenye réalité, ye shababi woyi yatsiketsi magobani pour rien, hatabishwa pour rien, wakati kawe mwana hahe ha avoué so mwa mdzadze hahe, yauke mbaba ula ndjaka umwandza, mbaba ula je le déteste, tsikandza rohe hunu depuis longtemps, hauka haka untabisha, ye mbaba ufu hakuu, il me fait ça, fait ça, fait ça, fait ça, j'en ai marre, c'est pour cela que je lui balance. Wo ndo wakati mdzadze yaka urambwa ke mwana hahe hahamba ndrabo, Subhanallah, randzu rambe mwanamshe we ukaya, hozwa ne mdrume haho, hauka wo uka ufikiri ke mwana haho ngwambo kweli, finalement mwana hadjambe réalité, tsaganye famille, e mwana hanyu nde ya avoué, yambe ze kweli, pourquoi yakahamba ze ndrabo izo, ende ya témoigne ukaya ye kandza mbaba, c'est pour cela, au lieu ya ukantsi yapvo mdru amba ukaya, ye mwana katsukiri, tsaganye wanduzaho ndo wahundre solution, yahe shababi we haukaya wanduzaho ndo walo harumwa taabu, ye ndo lo harumwa taabu, sha tsi nda ubo mdzadze wa pewu. Watukufu, ngarendao harumwa deuxième sujet. Wa alaikum salam, Mama Nizar. Oui, maman. Il y a ma mère, Maman Marie Youssouf, il me confirme que les années 90 zifanyishiha tsena. Subhanallah. Watukufu, deuxième sujet. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, woyi mwanamshe ikao yazalwa waye. Troisième sujet. Ce qui me fait mal, woyi mwanamshe yazalwa waye. Mdzadze hahe kadjazaya wasaya. Ye mwanamshe woyi hadjuha hende hadungu Sénégal. Mdzadze kadjahara ya raili ye Muislamu. Wala baike mdzadze hadjo eka kaharaya, kadjadjo shinda hundre pouvoir hosoma ula mwana, hauka rangu wakati mwana yakana mineur, yaka mineur, âge de 15 à 16 à 17 ans, hata apvasa ye mwana ngena maha mindji, ngena dans le 26 à 27 ans, yo uwa mdzadze hahe. Yo urema mdzadze hahe, na woyi nde mwana yamzaa waye. Mdzadze katsina wasaya. Mdzadze katsina wasaya. Yapvo ngaridjoka e mwana woyi ye comportement ya ibaliya depuis longtemps, rangu wakati yaka mineur, yakana mna âge wa kiudjufumuo, wa udoruka, handiso wa mdzadze hahe à l'âge de 15 ans, 16 ans haka urema mdzadze hahe. Yo udjuwa urenga isahani, na woyi tsi mwana ikudjuwa amba nge mdjufumuo, hashireme mdzadze hahe. Yo udjuwa hata mdzadze hahe mare. Yo udjuwa hasidiha mdzadze hahe. Eka mdzadze hahe handjwa fukoni, hamdjusa, hodjuha pvale apvo nguremo mdzadze hahe mbeye. Subhanallah. Ize mdzadze weka hakana hikima, djoke mwana weyi hamsisi Komori depuis à l'âge de 15 ans, hende hamhantsiyo. Hende hasouffre. Hende hatabiha. Haukaya hunu henu wakati mdzadze adjo udjuse mihono, hareme mwana ulona mwe âgé, ye daula Farantsa ngwadjadjona ukaya, ye mwana weyi hafureme mdzadze hahe, wadjuhamba ukaya ngawe violent, ngarilonge mwana rimbe rende zatru. Ye nde daula Farantsa, nde yalela. Subhanallah. Oui, yo fikira ndjema le bro momo. Yo fikira ndjema. Watukufu, e mwanamshe apvasa ngena dans le 26 à 27 ans. Halolwa ni Sénégalais, ngena wana waili. Mdzadze hadofikiri ukaya baanda ya saha zaya, ngu santé ikoza sha mwana kana usubuti ya traité mdzadze hahe. Baanda hamrantsi na ngwao Marseille kadwafilihana naye, sha ngu hontsi ukaya homrema kana uoze abe ngumrema usiku wa saya. Watukufu, ce qui fait mal, ndo ukaya ola mwanamshe, ngasina une semaine, yapvo inu hadisi ya urgent, hende oha mdzadze hahe, habaliyo wana, wakati ndo ha mdzadze hahe, hende hambia mdzadze hahe, yamnike carte bleue yahahe, eka ngapvo mapesa, ba ngwandzo mapesa. Mdzadze hahe hamwambia ukaya ntsina mapesa harimwa carte bleue. Mdzadze hamnika ye telefoni yangaliye la CAF, yangalia harimwa telefoni, Hau yarenge carte nda consulter, hamwambia ntsina. Izo yafanya, handjia hopvani, hende harenge bouteille ya vinaigre, djeli ikao ke ika pvala si urumia gashi, hadjorenga gashi, eka pvala suka na essence ho dahoni, hadjorenga essence, sha hasi pvala harenge bouteille ya vinaigre, haibua, hende hayihohola mdzadze hahe, hata ihisa ho zungoni. Harenge bouteille hayireme mdzadze hahe wo uso. Handiso mdea ukaya we tsi mdzadze we sorcière. We tsi mdzadze we sorcière. Mdzadze yambe hindri? Wakati ikao mdzadze yarendwa nayi, mdzadze mwinyi uzaya, ho handza yaziye tsozi litsilawe ladjo angamize mwana. Le tsozi lila wapvatsina upvendza hahe na mwana ulona dans le 26 à 27 ans. Ika nge bego wa wandru wa signalé weyo. Ika kamtsu tapoter, c'est votre problème. Harenge bouteille ya vinaigre, hayiholeya mdzadze hahe hata ihisa. Harenge bouteille hamrema uso, hadi hamtria mare, hadungu mdzadze hahe hamsukuma, hamwambia we mdzadze sorcière. Mtsidiwaze karifanya message ya pas longtemps, ya mwanamshe yarema mdzadze hahe le poussette, yamtria mare pvo poste, hunu Marseille. Sha izo pia bo wadzadze ngaridjo mlaumuni. Haukaya mdiwaza heli mwaka ulelwa Komori. Mdiwaza uka mwana yo baliwa malezi ya kiislamu. Mwana yo wadabishiwa rangu mtiti. Yeke mwana haho rangu yalo mtiti, ngo mwadabisho, ngo mrongozo. Wallah, ngapvo wana wendji walo hunu Farantsa, wo masaji, wo udjua ubinadamu, wo uremwa ukarongowa, wo udjua ka mwana yefanya nayi yo uremwa. Alhamdulillahi, ngarishukuriao. O wadzadze hatru nano wazee wahatru, o washashi wao washinda waramene wana hao, hata o wana hao walo masaji. Hama nde mwanamshe wangu mama Nadia, o wana hahe wo masaji. Parce que je le connais tous. Subhanallah. Ula mdzadze hakantsi, ngudjifikiri ontsi uli wakati yaka mineur, na ndo hamba katsina ankili. Mama, mwana Mfarantsa ulo na 15 ans, 14 ans, même 13 ans, una ankili raha no wana wazalwa Komori wamba ukaya ngwaona 40 ans hau 30 ans, haukaya wo udjua tout ce qu'il faut, sha ndo ukaya ngwao wadjufumuo, haya la malezi ikao ngamwabeliao, subhanallah. Mdzadze adjisente ukaya pvale bese mwana hafikiri ukaya ye vinaigre ila ngedjo muwa yafe. Ya Latwif, ya Rabbi, Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mungu narinike mwiso mwema. Pvo yaka mdzadze mwinyi uzaya mwana, ye mwana ngundo l'opportunité et le courage de taper ta propre mère. Les filles fantômes. Une mère, c'est nos diamants. Nos mamans, c'est les diamants. Nos mamans, c'est nos or. Nos mamans, vraiment, c'est nos anges. Qui connaît pas la valeur d'une mère, yo shetwani. Mdzadze karemwa. Je te parle à haute voix, une fille fantôme. T'as mué ta mère. T'as frappé ta mère. T'as craché sur le visage de ta maman. Merde. Tu penses que tu peux pas quitter ce bas monde ? Tu vas laisser ce bas monde et tu vas partir. Et tu vas souffrir dans ta tombe. Je me rappelle. Ya, ngapvo usiku naparo mdzadze hangu bwe Mathurin. Hasibabu hindri? J'étais jeune, très jeune. Hakaura koko hangu mahiyo. Kapvatsi mdru ho basha utso udjuwa mshe mkaya. Hopva mze djibaba. Je savais pas que c'est ma mère. Wona ka umconsidérer mdzadze hangu wo koko hangu. Eyarilela. Eyanilela. Hende hakaura koko hangu mahiyo, j'ai pas aimé. Tsirenge bwe tsimreme wo mdru. Mnyezi Mungu udjo nsamihi. Wo ndo wakati koko hangu yakaunambia ka ula mdzadze haho mwenye uhuzaya. Ula tsi mwanamshe haho. Elle est pas ta sœur. Elle est sa propre maman. Parce que elle était très jeune, ma mère. Sha jusqu'à maintenant, mi udemande mswamaha. Wakati kao j'étais jeune, j'ai frappé ma mère, mais j'ai pas pensé que c'est ma maman. Tsi ndo nanga kaula mwanamshe hangu, pvo yaka udéranger koko hangu. Na wona kaumfikiri na ndo hamba ula mama hangu wode koko hangu yanlela. Hauka wondo raka ubaki dasi na ihubasha. Hata pvasa lebwe nalekane nalirema mdzadze hangu. Mi utsaha msamaha Mnyezi Mungu yansamihi. Na mi ngamwamini ka mama hangu yansamihi. Sha apvasa djwamba ye âge nilo nayo. J'ai crié sur ma mère, ou j'ai tapé ma mère. Subhanallah. Mibedja Hassan, salam mon frère. Ya Latwif, réveillez-vous. Est-ce que mdjodja duniani eka kamdjazalwa? Vous connaissez pas la valeur d'une maman. Vous connaissez pas la valeur d'une mère qui t'a porté 9 mois dans son ventre. Une fille fantôme comme toi t'a marié avec un Sénégalais. Je sais que ton mari, il est musulman. Comment ton mari, il vivait avec une femme fantôme comme toi ? De taper ta mère, de cracher sur le visage de ta maman. T'es comment ? T'es une femme de l'enfer. T'es une fille de l'enfer. Ya Latwif, narifanyani za ufanya. Owana hanyu, s'il vous plaît. Mndru wa beili ya shikomori, mndru wambia ukaya mwana yo udjuwa uadabishiwa, mwana yo ubaliwa malezi kadha. Sha bo wadzadze hatru ranyi mdjuwa urongoa shizungu, ranyi mtso udjuwa urongoa shizungu, nyo handzo ko wana hanyu ngamwabaliyo shizungu, mkawadabishiwa, mkaurema Komori, eka ngamdjenda moshioni bo wadzadze hangu, comment wana hanyu mtso wadabisha? Pourquoi mwana haho depuis à l'âge wa mzaya, yalona ntsihu, yalona mifumo, hata djahundre âge de 5 ans, utsombeiliye âge de 5 ans yaelewa ya ukaya, je suis ta propre maman. Tsihulele dje unlele. Tsihulele dje unlele. Yeka tsi nda mimi mdzadze haho, kudjadjuwa ngu hata pvanu. Pvanu ngapvo wakohenda wa avorter, ngapvo wa gardeo, ngapvo walatsao wana. Mimi tsihugarder, tsihulele bo mwana, pour que tu prennes soin bien de moi, maudu. Leo ngawe mwana mtiti, kutsudjuwa hwenda, ngodjo henda, ngodjo henda mbio, wo nahulisa na hunusa, na husomesa, maudu ngamdjo ka mdru mdru hazi, nikedja mwana mtiti, nandze unifanye mba madjamro, unifanye mba ubu, qu'il pleut, qu'il neige, c'est obligatoire, parce que c'est moi qui t'a mis au monde. Si t'as pas fait, wallahi na Mnyezi Mungu, tu vas regretter. Tu vas regretter. J'ai crié parce que j'ai envie. C'est ma bouche. Yo utsuhandza na bouger swafi. Subhanallah. Ngamdiwazao ye mahaba ya mdzadze. Tu oublies le moment que huka mtiti, huka utulwa kushu, baanda ngawe mdru mdru hazi, huzaya wana ibidi upense, sha mwana mshe hama ndawe, mwana mdzima, wazalwa ni mdzadze haho, yatsuzaya wasaya, yatsuzaya wapvili, yatsuzaya wararu, Mnyezi Mungu amba mwana mdzima. Tu vois que c'est normal ? Est-ce que c'est normal ? Subhanallah. Je te parle comme ça, ok ? Ya Latwif, que Allah nous pardonne. Mnyezi Mungu nanike sitara ya Rabbi. Wadzadze wanga walo madélésés hunu manga. Wadzadze wanga walo hunu Farantsa warantsiwa no wana. Wadzadze wanga walo hunu Farantsa wavuriziwa no wana hawo. Na mkira dhinyu wadzadze hatru baka yeli Komori. Yeke mwana haho nguhushindo msise Komori. Msise, baika kudjo ndaliwa ni mabibi. Msise. Ba hula kana urengwa ne daula. Hula kana upvi harumwa foyer. Umsise hula ende ya souffre. Rana wahantsi unodjwa mtimizini. N'importe quoi. Les enfants diaboliques comme ça. Les enfants fantômes comme ça. Sha ngamwandzo mdje tsuka ntsu msisa Komori. Ye muhentsi unadja hutimizi. Ufe ha AVC. Ye mdzadze wenge na mdrume wahe yapvo, nge mdru mdru hazi. Ye mdrume wahe nde hata katsu shida, shida yoroha, ngo ndani, kadjadjo shinda mbe tsi djau. She mdzadze nge yapvo nde ne mdrume wahe, mbaba he mwana woyi. She mbaba nge itranda dju. Yetsoka tsari makanape. Il a vu le moment que sa grande fille, sa fille âgée de 26 à 27 ans, elle a pris une bouteille de vinaigre. Yayiholele mdzadze wahe eziungo. Yasiya pvaridi tsena yamreme bouteille pvo uso dju. Haridi yamtriye mare, haridi yamreme na mabeye, yamsindihe mdzadze yadangwe, yanyongwe ndza yende zahe ya Rabbi. Udo hamba kutsupare polisi. Wende mwana hangu, comment je vais appeler la police, ya Rabbi? Comment je vais appeler la police? Ya Rabbi. Mnyezi Mngu sitiri wadzadze hatru. Wadzadze hatru kwadjariza yadje rwapvinise. Haina mdru yazalwa ni mdzadze wo hahuzaya djo umsitiri. Hahuzaya djo umwandze. Hahuzaya djo umrespecte. Hahuzaya djo umtukuze. Subhanallah. Ça fait mal wakati konga mdjuka la valeur d'une mère. Une maman, c'est vraiment, ya Rabbi. Ya Rabbi. Subhanallah. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema, inshallah. Mnyezi Mngu yasitiri wadzadze hatru, ya Rabbi. Moi, ma mère, elle est Comore. Amomba Mnyezi Mngu wanama, wanasho hangu, walo karibu na mdzadze hangu, wana wa mdzadze, mwananya mdzadze, wandze mama hangu comme j'aime. Comme je suis vraiment amoureux de toutes les mamans, que j'aime toutes les mamans, d'avoir ou d'écouter ou d'attendre à une fille qui a frappé sa propre maman. Subhanallah, comment on va vivre? Le monde est par en cul, si c'est comme ça. Subhanallah. Na mwangalie duru yahe mdzadze we pvo kaka wende mwana namtowa hombani hangu. C'est ma propre fille que j'ai gardée pendant 9 mois de souffrance dans mon ventre. C'est elle qui va me taper, de me cracher, de me bousculer, jusqu'à ce qu'il me frappe. Est-ce que unu binadamu? Epvanu ngarizayao wana, hari ngarizayao ze ajali zahatru. Namfanye tout pour tout wadzadze hangu. Ye udjo oneke mwana déjà ngudjo fantôme. Ye mwana ngudjo yarende he démon. Ye mwana ngudjo yarende vampire na mumsise Komori. Wendi wafanye 10 à 15 ans. Hata wabalighi ankili. Wasouffre nge wadje. Non, c'est ma fille. Je peux pas faire ça. Wendo djo djadjake ajali. Watukufu, j'arrête là. Parce que je suis vraiment mal. Shitswa shangu ngashindro sawa. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema. Je sais pas si on va trouver des conseils à nos mamans qui sont là. Wadjo para ngaridjo couper live ya TikTok. O wadzadze hatru mlio Facebook, mpare muhundre ka ngamdjo hundra makalima pour donner des conseils. Yaho wanashe hatru, no wadzadze hatru walo madélésés. Nana ye mwanamshe wo ikao yenda yauwa mdzadze hahe. Bahari hakandza mapesa mdzadze hahe kadjamnika. Ruhundru wanashe hatru yapvo wapara. Ye udjo kandza yadunge ya suive, ngudjo dja yadunge ye Facebook, sha ngari coupé o TikTok, nyi wandru mlo iho, hayini mdru yapare, 07 73 90 17 50. Ya Rabbi, mdru natsipare yo, mdru napare yo mimi natowa, ndiyo mimi nahamba, 07 73 90 17 54, 07 73. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, inshallah. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema, inshallah. Mnyezi Mungu aridjaanliye sitara ho wadzadze hatru. Mnyezi Mungu aridjaanliye kheri na baraka usoni mwa wadzadze hatru. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bo, mwanangu tsira nguna mke imana subira parce que Mungu awe trop sensible na ye. Zinu ngongi zo zidji, wasi yuva nuru wazi ya kungu na mke imana subira. Inshallah. Sha, ngamdjo hambiya madeno hadisi yapvo, izo kazidjandisa leo. Ozani mi tsidja hunu fin 80, basi, tsidja hunu en 86, ba ozani 90, nga mwanamshe Mumbadjini na Hamahame, na Mbwetini ya hakana mwana, ya mzali ya La Réunion, ya mbali ya udja pvanu. Basi mwanamshe ula hadja ya wanaume, na mwanaume na msichana huya mtaka kambabushiya, ukazi nkazirendwa. E mwanamshe djafanya nini? Ngwishilo bwa, botira. Amwishiyo mama Rishia. Mwanamshe ula izo yafanya na mwishile bwana amaya. Mwanamshe, mna mwana ula, mwanamshe ula izo yafanya, ndo polisi. Mets le cœur. Ende aporte mdzadze plainte. Amba kana ngamina mdzadze unlelo, yo hadisi djulwa ndo, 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 nene mwa zane 90, yo vers 95, 87, ndo pia ngwazidjuwao. Ngamina mdzadze unlelo, hani sangu tso mtaabisha noni uwa, katsandza ndroe, katsandza nlaule nende lekoli, katsandza nifanye ndrongo, na uwo tsi ndiani zaya, halafu tsambiwa no wandru kana, hari mdzadze wangu, hari yanizaya, wafanya accident na mbaba wangu, harumwa gari, wafu, halafu mdzadze wandrenge, hadja, babu djwandrenge, hadja mtu. Mets le cœur, les j'aime. Mdzadze uwo ndo wanama, mdzadze uwo wanama hadja harengwa ne polisi, harengwa o polisi. Mdzadze yadja hamba kana e mwana bo mi nde namzaya. A demande namnibale narenge livret de famille. Hadja waonese livret de famille. Wakaenda hata mdzadze walaziwa o polisi harumwa 4 jours za kamili. Wakaupara La Réunion. Wakaupara La Réunion yazaliwa. Le polisi wa confirme. Ne maternité yazaliya, wahundre kana kodo mana ula yazali, polisi wambiye mwanamshe ukana, enda ba we shetwani, we tsi nindru, we tsi mana, we tsi mwanadamu, wamsindiya wanga. Merci, Ahmed Ibrahim. Donc, ya wezo ntsuhamba hindri. Ni mwana mamishiliyao na ni mwana nimishiliyao. Ntsina conseil ya mika mndru, haukana pvanu ulezi unu holela, unu tsi msomo mndru yasoma ulekoli, ntsi mathématique, inu tsi français, inu tsi histoire géo. Sha malezi inu hikima, haina mndru ngulelo, haina mna yadjailiwa lelwa, hau heli yalelwa. Ngono, narifanye ndzia ya udo wana, parce que malezi yanu, ngasina fungu kuu, si razaya, ro wababa, ro wadzadze. Ngasina fungu kuu la tuma mpaka. Haukana, narikubali ukana eke mwana nge mtiti, hauka mngazidja ka urongoa amba ukana, yo uvulwa raili madjini. Bien sûr. Eka mwana isa washili adolescent, kuna shinda mdegeze ndrongo ya zingara pvwa tsidju pvanu, parce que ngudjuwe sharia, ngudjuwe zi haki zahe, yadjuwe nikiwa ata adolescent, kwa ikate deta dada bo fulani, yapvo ngamdjo tolwa, usoni mwa mdzadze wangu, nende na isheli na zao. Na wana wo rengwa, ngwadjo ishi nayi, waishi harumwa ulevi, waishi harumwa tabia mbi, warihomoha. Nduna ndise rangu wakati, pvanu mwana mwinyi, ye udja uzala mwinyi, mndru akakadji ufanyoje. Sha narifanye jitihadi yahatru. Rongozo wadiso wana rangu watiti. Mndru yasado kanye mwana wo tsi mdza wa eshe. Bayi Mwenyezi Mungu ya upvaya wa eshe, ya unika wa eshe, wo kadja uveha yadja hutowe duniani. Amwambe ukana bo tsiramu tsizaya pvanu, tsidja pvanu, motro, tsilolwa pvanu, tsizaya, basi ye mwana hangu mumu, hakana bese pvala 7 ans, hadja nibeli ya mo lekoli, mwana baka wanikwa numéro ya téléphone, kamba ba wa mdzadze wa ubabushi, awa huwa, ngodjo para numéro inu SOS, un enfant battu. Ba nike numéro ila tsimwambia ukana, bo Isa, ngodjuwa ya uzaya ndo, mamba dami, amba kada bo mama, ya uzaya ndo, si mbaba ho, mbaba ho. Ngasina droit ri urekebeshe, basi ndera uzaya, si tsi wazungu, sha si wa Komori. Halafu, tika si tsi loli hata, motro ola mi umbema, na mbuda, ikahara utwaliya. Ikahara utwaliya, sha kadja kauroha, kamtiti. Basi ye fikira naifanya tsi bale wana wawo, en 2007, ye mhuu wakana 10 ans tsi wabali. Mndru yatsibe ho wana wa eshe, ye manga inu tsidunge mali hata, ye twamaya hatru ilawa. Kamndru waono kana wana ngwa wape u, mndru wabali ya rangu maha mishashi, mndru watsina Komori, hende hawa kalatsiza. Parce que kauvehe mwana Komori wa eshe, ye Komori eli lilo, bo ya djihundre zila kahundra, unu kadja kahundra, kasona mbaba, kasona mdzadze, tsika Komori pendant 13 ans, tsiono wana wendji wa vihali Komori, wenda wazidi baya, rahanilo wakanilo. Waredjeyi pvanu, bayi wanu wadja unu wazidi baya. Mna bali wana ya kene nawo ya rengi, ya liwa ya riyali ya manga, tsi wabali ya bo tsiramu. De 2007, ye mwana wakana 10 ans, akaufanya CM2 Komori, hata ahundre bac en 2015 Komori, bayi mwana shiwa hakana 6 ans. Bayi we ahundre bac, saba kana tsimta, shioni asomo Kurani. Saba apvasa ngwa isa ahundre bac, apvasa ngamdjo mtowa. Ndje kandza yadje hunu tsikandza nimbe tsinzwa djina. Amba ngusa wo hunu ba ndi wazali ya tsili, ukawa na mangwa hunu tsimbe. She mna mwana u, alhamdulillahi rabbil alamin. Ngamshukuriyo Mwenyezi Mungu, basi mbulo tadji tsimni kamdumshe juza, apvasa ngena 26 ans. Harumwa maskini na adabu, katsina mwana, haina mbulo pvondze una dai kata mimi. Ngamina mwana she wahe uyakana ye 6 ans, hadungana nela uredjeyi hunu à l'âge de 13 ans et demi. Yo adolescence. Halili akandza dje, dje kandza nitsililiye, ngamdjuwa uzwa mimi kanga mbingu wakati mwindji, sha ngamwandzo neleze, djuwa mndru taratibu, ani mtsina akili, rahana nyinyi wadzadze, mwazao wana, sha ina mndru ngutowe fikira hayi. Tsi, akaulila, akandza dunge mwananya, tsi mzungu, wana makadja unu, tsi mbala dja unu. Sha wadja unu, hadja hadi sahila. Ngono, tsi djitso, tsi kaumbia ndele. Ngena 22 ans, ngufanyo 23 ans, ngami mudani unu, na mi naye we mwanyiza, wanangu kwadja poro renga nyumba, saba kamna udjo urenga nyumba, shahe, ya ufanya vya 3 ans, le 29 décembre, ushao, ndio undani. Wallahi, mazulu ngi pvanu halala, kadjaroha. Kabuja na siyalala muda ni. Basi, mashallah. Wallahi, mazulu mi humrema, Butwira, wallahi, mi humrema. Mi humfanya kode, eka tsu aroha umwe hudja mi humfumiza kode, mi humfumiza kode. Saba Butunde na ujo, wala mi mtazami de na mzani. Mi wahasi tuwaleza, ukana batu, kati mremeni, ya bo ntsu mwingani. Ngamwandzo mke wana bani tsika urema, na kapvatsi, amtsuwa nukanga mundru kwandza mzazaya, ama nzaya, ama dami. Hauka baadhi ya tsidja pvanu, tsidja tsilolwa tsidjaya, ngamono tabu ya mwana, ngamboka mzazangu, pvala ka unrema, noni fuwe, noni pasi, wakati mwa basi lemewa, tedele koli tsilemewa, izo pia tsika ufanya. Apvo ngina rifanye taratibu iyo. Ya ukane malezi na rabise zangu ushashini. Okay. Na mwenye mzaze woyi, Mnyezi Mngu ya mnike mwasubira. Uka à un moment donné, il faut savoir lâcher l'enfant. Ah oui. Eke mwana nge mtiti nge adolescent, bo tura nge na 12 ans na 13 ans, ngwamba ukana nga mwana nene dali nu pvanu hata umnika malezi katsukubali, basi kuma nga wana koza lo wayi wese wanika malezi sha kuwa, wajua wayi, ani le bialo ulo wonde, ngali wahada hayo. Eka nge mashashi ngwamba ukana, ntsintsililie, bali wona uya dona hila, ya lo na mina ya lo na hila, e ruha bongo ya dunge bange ya biya ula waziani ya fiwa, ya ula ula wa ya fi. Sheka mwana hedi hata wa subi 20 ans. Mwanamshe na mwanamme. Hadja na twabia ndizo kwana subuti ya bwe hanywa ha, bwe so bwe hanywa bo turamu. Ya rongoze mzazi hayi na hii, ye ndiyo mzazi ya lashi. Bien sûr. Na hunu manga, ngudjo hunga studio ya kensi, parce que bo mzazi tafadhwali, ndo ukana baraka ngamdjuwe shekoza, ngamdjuwe tabu wenshiyo, sha uhase mwana udali uwo, ya wallahi ngo tsufanya izo, ya mdje fanya izo, na uwo ndaza wallahi ya ngo msaidiyo mndru wa jahannama yeli ya undjiye. Ya ngo msaidiyo mndru wa jahannama yeli ya undjiye. Ya ngo msaidiyo mndru wa jahannama ulo ya, ukani wakati ya djuja yawo. Urindi ndahu ya jahannama babise ngudjo urema. Ya ureme namna iyo, wallahi, mndru wa jahannama, ngo tsotumie mwana uwo wa msaidiya yeli ya undjiye. Mtrume Nuhu. Alayhi salam. Salatu wa salim. Hakana mwana msidi wa jahannama ya Mtrume Nuhu. Ukane wakati wa baba rohe de, singe djuka undjiya ya madji. E mwana hami madjuwa hina bakana msuhuja bani sina vreda nongo. Mtrume Nuhu harenge jahaza pashiya hede katsudjo henda, warukiya wakabuduga wa mdungu. Wasuka mbuga wabaki. Katsudjo henda, hata sina udjuwa henda ba, ye mwana, msore nzato. Ye Mnyezi Mngu amsisitiza mwambie ukahindi. Hamba mbeduge mwenzaho, ba goti waho. Hamba ni mwenzaho, ba goti ya mzaya. Hakika. Apvo nge aye moment donné, na zingaruwa na mdru na binga mwana nene, ba bangi adolescent, ye 13 ans nga mumulele dahu. Ba isha ndreme. Nisahe mwana ni mobeze duwa, rizo bisirini, ukesi, uparo wandru, wadjuwa msomeka, ngena shetwani lawe. Sheka isa dja daraja. Hatimidje ma 20. Wono, harumwa siama nda yika ukana uponzi ya nisha, udjodjuwa unda dibaidi ya kensi, raike mwanamshe ulo ndo nani, bo mdza tafadhwali. Pare polisi umwambie dju mrao, parce que udjo wabo ufe, Ah oui. Uka udjo uwa ufe bali, haufe haki zikazi yako, sha yabo toujours ngotsotumia wandru wa jahannama wahe mwana uwo. Hakweni sa djudja wa urongo au fanya ize masozi yawe asiye roho isisinia, ya wandru wa jahannama, ulo mkono sila jeli asiye, apvo nge rumia imani bo mzaze, ba goti wa. Wo haho Mnyezi Mngu auvaye, ukahamba ula mwana umlele, hadja mfanyo izo. Na usaidiya zambe ukana. Eka mngene mdrume pasonga kwa baba, ngapvo baba kuko kwa susaidiyo wana wale hata, ngapvo baba wo udjuwa wendza wo plati, wo de wakazi. Kakwatsi hazina hata masi uda buwaja umzaze mlelo wa echi. Na bongo shiyo, awe jikaliyo, tija pvanu nga mlelo wa miche, shati wane nkodo hata imwa, undu we master do, hasi ni shedei, gazi ne dia lola, ye mdzima undu BTS. Nge pvanu kutsa uhazi. Wono, na rekebesho wane ke mbaba nge na imana rekebeshe mana na rikubali ukana wanu karidjaza wa eche. Ba mimi ngume mwana kana yeye, wosika umbabushi ya ukana, iza nadu ka wana wanu kuwarongoza. Wana wende hata wakandza wani pokwi, ukala mide waye ngo bani warongoza, tiwareme, sha mbaba hao, weka warongoza. Donc, emu wa, ndo atukana mbaba hao nde uwandzo, emu wa, ndo atukana mbaba hao nde uwandzo, sha mi tiwaza. Mais en fin de compte, wende waramu wa ukana, pvala yaka uwanza dami. Bona, unike mpa ule mdrume udjo umsaidiya lelo wana, mdru nakubali. Eke mwana dja daraja hama ndiyo, awasuli hama ndiyo, amdru namlashe ba goti wa, wamuyari ba Mnyezi Mngu. Wamuyari ba Mnyezi Mngu, walusitindira dini kanga wadjuhandza watso umura, na wahundra watso ushindolela, na wahundra walelao watso uishiya na rikera, eke mwana dja daraja hama ndiyo bo mzaze. Bo mza, mturuku ba goti wa haho, eza ho ufanya. Usoni mwa Mnyezi Mngu nge shahidi haone izo wa wafanya. Izo wa yafanya ule wo, ya bo goti waho mchilile nzahe, pare polisi, bo mwiso waho ngudjo uwa ufe, na yeka ufu yabo, wo ndo mdru wa jahannama sema ndo songo mkalanti. ngamwashilia. Yende mbapvi na kadhalika, ngamdjo wansamihi. Marahaba mendji, mama. Wadzadze mwishiliao no wana, babo tumika ni msomo, sha pvanu ngasangao, haka sontsi pia ngamlelao, sontsi pia ngamlelao, kasi ndadjo shiona taabu ya mwana, ngono, sha e malezi, rangu ndo mashashini, e kaisa wa shule 10 ans, ndo collège, kapvatsi malezi yapvo tsena, c'est fini. Parce que ngono le bengo, ndo, pvanu pvalo école primaire, ngono yapvo ule mdenge l'école. Wana hangu jusqu'à CM2, ngondo arenge, mna mwana mshe ngamina mdzima basi. Wode mtiti ngena 11 ans, nyumba ya wasuki tsimbi ya au collège, tsiende wo, kangwa wa 17 heures, tsende tsindenge. Mumwambie hundra nukana tsiuzanga waweshe, sha Mwenyezi Mungu ndiye aumba waweshe. Sha vulu waweshe kuna kaja na hangu. Fais attention, ma fille. Fais attention, ma fille, tsola lwa leko nyingi alona bataji. Fais attention, ma fille, tsuza shiono bwa some Kur'ani ukena imani. Na sisi tsola baba wa diago kana, mete mwana ukaja lwa shioni. Na resi de rabo. Ngambo wazungu wanu ngapvo wana pvo kuse wo wazaya hata na uko wadjasoma Kur'ani. Bono, pvanu wena ilimu ya Kur'ani bali ya imani ya reconnaissance. Ya kana tsidjuwa tso kana mdzadze wo yanizaya. Hanilele, tsila tsiwe mdru wenda wazaya, wona utaabu ya mwana. Reconnaître ka mdzadze aho, woye uhandza ba hulele, haufulia, haupishia, haundele koli, udja undru ba ndo ulia, haupishia, haufanya djao, haufanya ndrongo zao zontsi pia. Donc, yapvo ntsuleta, shele mwana matsena, Mwenyezi Mungu djo nika mdzadze wangu, mdzadze wo timiza na imani kangwa pvendze. Amina, inshallah. Ba, wo Mwenyezi Mungu ndiye ambaye yadjafanya izo, yatsimkaze uro dju, yadjokandja laye. Amina. Mungu yaono wana, ya yauni, ya auno wabaki tsena, Mungu yanike mtso mwema, insha Allah, ya Rabbal Alamin. Amina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Merci beaucoup, maman. Watukufu, Mwenyezi Mungu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema, yadjaanlie heni mwanadamu ikao ndo ulo pvanu soso nda nyi wadzadze hatru, uka nyi nde wenyi mkuu santé ikoza, nyi nde msufreo, raha unu wandru waume, raha unu wababa hatru, au kazi dalilu pia siriziono, si wasaya owababa hatru, walole wadzadze hatru, wendezao warantsi owadzadze hatru na wana, yapvo mdjo subuti ndjivumbue, hauka mimi hobwe matso pvangu ndjatsuona mze wahangu, na inge manga pvanu, sha mdzadze atwela mudi yarenga yalela hata pvasa, yapvo ngadjo ya ukaya mdzadze nde usufre, mdzadze nde utabiho, mdzadze nde ulelo, haritsi rentsi rediwaza rudwamba uka eke mwana ndjamrongoza yapvo e mwana hangu mi umwandza, beka kudjarongoze mwana yapvo ngomlelo mbedja, ngomlelo mdjewiri, ngomlelo mtabasamu, maudu ngudjo kauha ya hurende nayi, yadiwaze ka we mdzadze hahe, mwenyi ndroso we mdzadze hahe, mwenyi mahaba we mdzadze hahe, wahafa wakweza sababu ndaye. Kapvatsi mbaba parole mwana ikoza, sha she ikoza isho sha mdzadze. Yo nde mana ndjo mwambiani bo wanashe hangu. Yo nde mana ndjo mwambiani bo mabani hangu. Yo nde mana ndjo mwambiani bo wanashe hangu la plupart ya nyontsi pia. Narike wanadamu wa uhimilia ha urongoza owana, ritsiledjeze wala ritsirentsi, be wakati djo enda hata irubuwa, ngaridjo andza rifunge hata karina ushinda rifunge. Rudo djuwa ukaya mwana mrumbe ile malezi rangu hombarayoni. Sheka ndo andza uhentsi ya ukaya ye mwana ye gâté, ye Mfarantsa, Mfarantsa ye kareme mwana. Wewe kutsumrema ngwambo ngo mgarde ba ngwandzo mlele mbedja, maudu ngudjo kauha yarende he nyama, yandzi ya hurende nayi. Hata mpaka ndapvo watukufu, ngarimbushirao ni heri, na baraka, na unono uhandza Rabbal Alamin. Usiku wa saya tsena Mnyezi Mngu yahifadhwi ye mdzadze ikao ye mwana hahe hamuwa, hamreme mbeye, hamvuliza, hamtwamare, Mnyezi Mngu yadjaanlie mdzadze woyi yahundre wandru wadjo msitiri, ye mwana hahe yadodjuwa ukaya woyi mdzadze hahe yamwandza, yamwandziza, yamlela hata yawaswili pvanu, ketsubidi yawe mdzadze hahe naye hamuwa. Izo randzao ndo ukaya karina uziya, ngaridjo ndo zamba ili zichange, pvo Mnyezi Mngu yadjo djaaliya yo handza ya Rabbal Alamin, rihundre namna owadzadze watru walo harumwa entsi inu waenshi harumwa kheri na ubaraka, owana hawo wawasitiri, risitiri wadzadze hatru, hasontsi piya, hata mpaka ndayapvo, boum, longue vie à vous, insha Allah. Pvwatsina udiwaza hau urantsi, rambiye e mwanamshe hatru, yambiye mwana hahe, yampare, wafanye namna wende wambe réalité, comme quoi mdrume hahe kadja paro komeye mwana, she mwana nde yakahandza yende yabalance mbaba hahe, baada mbaba haka mrongoza mbaba wa nkabu, eda ndo hamba ukaya mbaba hakandza hamviole, subhanallah. Raili bo mdzadze mwana hambiye ze kweli, fanya namna utsanganye fami, mhundre namna te mwana wende yambe ze kweli ho serikalini, ne mdrume haho yafungulwa, haukaya wo mwana yarumwa ni fami, harumwa ni nduhuze, hodja hunu Farantsa, yadje yatsaishiye fami yahahe. Hata mpaka ndayapvo, boum, longue vie à vous, insha Allah.